Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob hmov tshua sawv daws. Hnub no kuv yuav los koom nrog nej peb sib tham seb yuav ua li cas peb thiaj yuav nrog luag khwv tau nyiaj, peb thiaj yuav nrog luag muaj nyiaj nplua nuj. Peb txhua tus yug los rau lub ntiaj teb no, tsis hais leej twg yeej xav kom yus zoo, xav kom yus muaj nyiaj nplua nuj. Tiam sis qhov peb yuav mus txog rau lub hom phiaj ntawd nws yog ib qho tsis yooj yim kiag ib tsoom phooj ywg. Tiam sis nws kuj yog ib qho yuav tsis nyuaj npaum li cas thiab, yog hais tias peb nqis tes ua hnub no los yog peb pib hnub no, peb txhob tos lub caij lub nyoog, peb txhob tos txoj koob txoj hmoov. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob hmov tshua sawv daws, qhov no yog ib qho tseem ceeb heev uas peb yuav tau paub thiab saib seb luag lwm haiv neeg, tej neeg tsis txiaj nplua nuj, luag tus cwj pwm, luag tus yam ntxwv, luag coj zoo li cas, luag ua li cas luag thiaj ho muaj nyiaj nplua nuj. Yog li ntawd peb yuav tau hloov thiab pauv peb tus kheej mus raws li ntawd, peb thiaj yuav raws cuag luag. Nws muaj ntau tus cwj pwm ntau lub tswv yim kawg nkaus uas kuv yuav muab coj los tham me ntsis me ntsis pub rau peb ib tsoom Hmoob sawv daws tau paub tau hnov, kom peb tau xyaum hloov pauv mus raws li ntawd, nws thiaj yuav pab tau peb lub neej kom muaj noj muaj haus, kom muaj nyiaj muaj txiaj, kom mus tau ib kauj ruam rau tom ntej. Peb ua neeg nyob muaj tej txhia yug los rau tsev neeg muaj nyiaj nplua nuj, nws kuj yuav tsis tau peem tsis tau khwv npaum li cas, nws kuj zoo kuj muaj nyiaj lawm. Tiam sis cov neeg muaj nyiaj lawv yeej muaj hmoo, lawv yeej muaj lub laj lim tswv yim zoo, nrog rau tej kev txawj kev ntse kev paub ntau tsav ntau yam, lawv thiaj li muaj nyiaj, lawv thiaj li zoo tau. Tiam sis hais txog peb cov uas tseem txom nyem, peb yuav tau los xyaum hloov pauv peb tus kheej mus raws tej neeg zoo, mus raws tej neeg tsis txiaj nplua nuj seb luag coj li cas luag thiaj zoo luag thiaj nplua nuj. Yog li ntawd, nws muaj 30 lub tswv yim uas kuv yuav muab coj los tham pub rau ib tsoom Hmoob sawv daws tau paub li hauv qab no. Nqe ib, peb txhob siv nyiaj luam thuam, txhob siv rau tej qho tsis tseem ceeb tsis muaj qab hau, xws li yuav noj yuav haus luam lug noj tsis tas pov tseg, los yog yuav tej yam los siv tsis tau nyob rau hauv lub cuab lub yig. Nqe ob, khwv tau me yuav tsum khaws cia ntau, khwv tau nyiaj ntau yuav tsum siv nyiaj me. Nqe peb, yuav tsum muaj phiaj xwm kev siv nyiaj los yog phiaj xwm kev khaws nyiaj, tias yuav siv yam twg yog yam tseem ceeb, yuav khaws nyiaj ib hnub, ib hlis, ib xyoos, ob xyoos, yus yuav khaws kom tau ntau npaum li cas. Thaum yus muaj phiaj xwm li ntawd lawm, yus yuav tau ua raws li yus daim phiaj xwm ntawd, txhob muab tso cia. Muab qhov phiaj xwm ntawd ua ib qho cai los tswj yus, yus tsis txhob tswj nws. Vim tias yog yus tswj nws, yus yuav muab pob nyiaj ntawd coj mus siv ua dog ua dig raws li yus txoj kev ntshaw, yuav ua rau yus khaws pob nyiaj ntawd tsis tau. Nqe plaub, peb yuav tau yuav ib lub twj ib lub tais ntim nyiaj uas nws muaj lub ncauj ntim nkag xwb, nws tsis muaj lub ncauj tawm. Yuav lub ntawd coj los rau peb ntim nyiaj rau hauv txhua hnub, txhua hli. Thaum peb khwv tau nyiaj los, peb yuav muab ib nrab faib coj los ntim rau hauv, muab ib nrab faib coj los yuav noj yuav haus. Tej thaum yuav muaj tej nyiaj me nyiaj seem coj los ntim ntxiv rau hauv thiab. Ntau hli ntau xyoo, thaum puv peb mam li qhib nws kuj tau. Thaum ntawd peb yuav tau ib pob nyiaj loj kawg nkaus thiab. Nqe tsib, xyaum qhuab qhia tej me tub me nyuam kom txawj txuag nyiaj, txawj khwv nyiaj, txawj cia nyiaj hauv tej twj tej tais cia nyiaj, kom lawv xyaum paub thaum me mus. Txhob muab nyiaj rau lawv yam ywj siab thiab ua rau lawv txawj txuag nyiaj. Peb yuav tau txhawb tej me tub me nyuam kom lawv mus kawm, kom lawv muaj kev txawj kev ntse, kom lawv thiaj paub txog txoj kev zoo, txoj kev vam meej, paub txog kev tsim txiaj nplua nuj. Vim nyob rau hauv txoj kev kawm tej neeg txawj ntse, luag yuav qhia tas puas tsav yam nyob rau hauv. Nqe rau, cov neeg muaj nyiaj lawv saib qhov nyiaj me muaj nuj nqis heev ib yam li qhov nyiaj loj thiab. Vim lawv nkag siab hais tias ua ntej yuav muaj pob nyiaj loj yuav tsum yog los ntawm pob nyiaj me ntau pob los sib ntxiv, los yog ntau daim nyiaj me los sib ntxiv thiaj ua tau ib pob nyiaj loj. Yog tsis muaj pob nyiaj me yuav tsis muaj pob nyiaj loj ib yam thiab. Yog li ntawd ib qho nyiaj me me, ib daim nyiaj me me los lawv yeej khaws zoo heev. Yog koj saib nyiaj muaj nuj nqis, ces nyiaj thiaj siv muaj nuj nqis rau koj thiab, koj thiaj khwv tau nyiaj thiaj khaws tau nyiaj. Piv txwv li koj tus phooj ywg, yog koj saib taus nws, nws yuav nrog koj nyob, yuav pab koj txhua lub sij hawm, thiab tseem yuav muaj phooj ywg los phoog koj ntxiv coob zuj zus thiab. Yog koj tsis hwm koj tus phooj ywg, koj tus phooj ywg yuav khiav deb, tus twg los yuav ntshai los koom koj, koj yuav tsis muaj phooj muaj ywg. Hais txog nyiaj los zoo ib yam li ntawd thiab ib tsoom phooj ywg, peb yuav tau saib qhov nyiaj me kom muaj nuj nqis, peb thiaj yuav khwv tau nyiaj, thiaj yuav tau ib pob nyiaj loj. Nqe xya, thaum nej khaws tau ib pob nyiaj loj zog lawm, nej coj mus tso rau hauv txhab nyiaj kom luag muab tus paj ntxiv me me rau nej thiab. Tsis tas li ntawd txhab nyiaj tseem pab nej ceev nej cov nyiaj kom txhob ploj. Tsis tas li ntawd thaum nej tau ib pob nyiaj loj me ntsis nej kuj coj mus pauv nyiaj pauv kub cia. Qhov nyiaj qhov kub ntawd yuav ua ib lub pov nyiaj pov kub rau yus tsev neeg kom khwv tau nyiaj ntxiv mus. Tsis tas li ntawd nej kuj coj mus yuav vaj yuav tsev, coj mus yuav av cia, ntev mus thaum twg tau nqi, nej mam muab muag ces nej tau ib teg nqi, tau ib teg nyiaj loj dua lawm thiab. Thaum no nej ua dab tsi, yuav ua lag ua luam, ua yam hauj lwm loj li cas nej kuj ua tau. Tiam sis nco ntsoov nej txhob mus ua tej yam lag luam, tej yam hauj lwm txhaum kev txhaum cai. Nqe yim, tseg txhob haus dej haus cawv ntau, haus tsis muaj caij nyoog sij hawm, yuav ua rau yus niaj hnub qaug dej qaug cawv ua rau zej zog saib tsis taus yus, ua rau zej zog saib yus tsis muaj nuj nqis thiab. Haus me ntsis ua phooj ua ywg xwb, txhob haus kom qaug, txhob haus kom muaj kev sib cav sib ceg. Tej neeg tsim txiaj, tej neeg nom neeg tswv, luag haus me ntsis ua kev ua cai ua phooj ua ywg xwb, lawv tsis haus kom yus tsis nco tom ntej tom qab. Luag tuaj koom yus raws caij rov raws nyoog. Yog li ntawd peb txawj siv kuj yog ib qho zoo rau peb. Yog peb tsis txawj siv, dej cawv kuj yog ib qho yeeb ncuab rau peb thiab. Nqe cuaj, txhob xyaum haus yeeb haus tshuaj nawb kwv tij Hmoob. Yog nej xyaum haus lawm, thaum nej muaj yees nej yuav txhawb xuav nyiaj mus yuav yeeb yuav tshuaj coj los haus. Thaum no yuav ua rau nej khaws tsis tau nyiaj. Poj niam me nyuam tsev neeg yuav muaj kev kub ntxhov, yuav raug kev txom nyem. Thaum tsis muaj nyiaj yus yuav mus ua tub sab tub nyiag, yus yuav mus ua neeg phem lim hiam tua neeg, ua neeg huab noj huab haus kom tau nyiaj los mus yuav tshuaj yuav yeeb haus. Yog li ntawd nqe no yog ib nqe tseem ceeb heev uas peb yuav tau tswj peb tus kheej tiag tiag kom peb txhob poob mus rau txoj kev ntawd. Yog yuam kev rau txoj kev ntawd ces yuav phom sij heev. Dhau qhov ntawd tseem yuam nom tswv txoj cai thiab. Peb Hmoob cov tsis tau yuam kev, thov sawv daws txhob sim, thov sawv daws txhob xyaum. Yog sim tau lawm yuav tso tseg nyuaj. Tsev neeg yuav muaj kev puas tsuaj puas ntsoog, tej txhia ua ua, lub neej lwj liam tsis tshuav dab tsi li ib tsoom phooj ywg. Nqe 10, txhob xyaum twv txiaj yuam pov, vim txoj kev no qhov phem ntau dua qhov zoo. Koj muaj ib pob nyiaj loj ib ntsais muag poob tag los muaj. Koj tau ib teg nyiaj, nws yuav nrog koj nyob ib pliag xwb los muaj. Peb Hmoob yuav tau xav kom zoo zoo peb thiaj tsis nyuaj siab. Nqe 11, xyaum ua ib tug neeg zoo kom haum rau lub zej lub zos, kom haum rau nom tswv txoj cai. Xyaum paub txog txoj cai ua lag ua luam, xyaum paub txog txoj cai hauv yus lub zej zos yus lub teb chaws, kom yus ua dab tsi txhob muaj hmab dawm tes hluas dawm taw. Nqe 12, txoj kev noj nyob, peb txhob siv nyiaj rau tej yam kim kim tsis tsim nyog, tiam sis peb yuav xaiv yuav tej yam pheej yig siv tau xwb. Xws li peb yuav xyaum hnav yooj yim nyob yooj yim, tsis tim yuav hnav kim kim pleev plhu dawb dawb thiaj li. Yog coj li peb yuav khaws tsis tau nyiaj. 13, txhob mus ntoj ncig ua si txawv nroog txawv teb chaws heev heev, thiaj yuav ua rau yus khaws tau nyiaj. Nqe 14, txhob luab nuj luab nqis, yog hais tias qhov ntawd tsis tseem ceeb thiab tsis ti tes ti taw heev. Nqe 15, peb yuav tau xyaum nquag sawv ntxov los npaj tej dej tej num thiab npaj tej dej num hauv vaj hauv tsev ua ntej thaum peb yuav sawv kev mus ua dej ua num sab nraud. Nqe 16, yog koj muaj av nyob, txaus cog txhia laj txhia xwm rau qab vag tsib taug, yus yuav tau cog txiv hmab txiv ntoo khoom noj khoom haus rau thiab. Thaum yuav noj yuav haus thiaj tsis tau rho nyiaj mus rau tom kwv. Yog muaj npoo av ntau los yuav tau ua ntau kom txaus noj txaus haus txaus muag, kom tau nyiaj ntxiv rau yus lub cuab yim neeg thiab haj yam zoo. Nqe 17, xyaum tu tsiaj tu txhu, thaum yuav noj yuav siv thiaj tsis tau rho nyiaj heev heev coj mus yuav tom luag los yog yuav tom kiab tom khw. Xws li yog yug taus peb yuav yug qaib, yug npua, yug nyuj yug twm, yug qav yug ntses. Txhua yam no yog peb npaj tau, yuav rau peb txuag tau nyiaj ntau heev, yuav rau peb txuag tau nyiaj zoo heev, thiab tseem muag tau nyiaj zoo heev thiab. Peb muab lub sij hawm sawv ntxov tsaus ntuj los npaj tej no xwb los yeej tau. Nqe 18, txij nkawm yuav tau sib tham kom muaj kev sib nkag siab txog txoj kev noj kev siv, sib tham txog txoj kev yuav txuag noj txuag haus, txuag nyiaj siv li cas, ua dab tsi sib sab laj ua yam nplooj siab dawb paug. Nqe 19, xyaum sib hlub ua zoo sib hais, txhob sib cav sib ceg, koj txhawb kuv zog kuv txhawb koj siab, thiaj yuav khwv tau nyiaj khwv tau kub. Nqe 20, txwv tsis pub siv lus phem sib cav sib ceg tag li, yuav ua rau tus twg los tsis tuaj lub zog khwv. Yuav muab tej nyiaj coj mus siv ua dog ua dig tas, yus yuav raws tsis tau lwm tus uas luag muaj txoj kev sib hlub sib pab hlo li. Nqe 21 peb yuav tau them ntaub ntawv hwj xwm lub neej txoj sia, kev raug mob raug ntsaj txhua yam. Yog thaum yus raug kev txom nyem khwv tsis tau thiaj tau pob nyiaj ntawd los pab yus, yus thiaj tsis txom nyem. Nqe 22, xyaum thiab ua raws tej neeg nplua nuj lawv tus cwj pwm uas zoo, xyaum lawv lub tswv yim kev khwv nyiaj, kev khaws nyiaj, kev txuag nyiaj. Vim txhua tus tub nplua nuj lawv yeej txawj khwv nyiaj txawj txuag nyiaj heev, lawv thiaj nplua nuj tau. Yog koj tsis txawj siv tsis txawj khaws ces ib ntsais muag xwb, muaj nyiaj ntau npaum cas los yeej pluag tas. Nqe 23, peb yuav tau muaj kev pab nrog lub zej lub zos, muaj kev koom tes nrog pab pawg, los yog pab yus cov neeg li koj pab tau. Qhov no yuav ua rau koj dhau tau ua ib tug neeg zoo, muaj suab muaj npe. Koj ua dab tsi sawv daws yuav txhawb koj yam zoo heev, koj ua lag ua luam yuav vam meej sai. Nqe 24, peb yuav tau hwm txog txhua txoj kev cai ntseeg, txhob tawm tsam txhob thuam lawv, lawv thiaj yuav hwm koj thiab txhawb koj. Vim txhua txoj kev cai ntseeg yeej zoo ib yam, ib yam piv tsis tau ib yam. Txhua yam kev ntseeg yeej yog coj qhia kom sawv daws ua neeg zoo, ua neeg ncaj ncees, kom sawv daws txawj sib hlub sib hwm, sib txhawb sib nqa. Peb tsis yog ntseeg xwb, tiam sis peb yuav xyaum thiab ua raws li txoj lus zoo nyob rau hauv txoj kev ntseeg, khaws tej lus nyiaj lus muaj nqis coj los siv rau peb lub neej, siv rau peb txoj kev lag kev luam, siv rau peb txoj dej num, peb thiaj tau txais koob hmoov, tau txais txoj kev zoo ntawm lub ntuj daim av, los yog ib tsoom neeg sawv daws. Yog peb lam ntseeg tsis ua raws txoj lus zoo, peb ua dab tsi yuav tsis nce tes. Nqe 25, yus yuav tau xyaum ua zog rau yus zoo dua yus mus ua dej num rau luag, peem kom yus tau ua tswv ntawm yus txoj hauj lwm, maj mam pib ntawm qhov me mus rau qhov loj, ib hnub koj yuav zoo xwb. Nqe 26, saib seb lub zej zos uas yus nyob ntawd tus twg yog neeg zoo, neeg muaj nyiaj, yus yuav tau xyaum li lawv, ua phooj ywg rau lawv, lawv thiaj yuav txhawb koj, qhia lub tswv yim zoo rau koj. Tej tus uas coj cwj pwm tsis zoo txhob xyaum txhob thuam lawv, vim yam no lawv coj tsis zoo los lawv muaj lwm yam zoo, thiab lawv tseem yuav pab tau koj, yuav txhawb tau koj ib yam thiab. Nqe 27, xyaum hwm yus tsev neeg, xyaum hwm lwm leej lwm tus ua ntej, lawv thiaj yuav hwm yus tom qab. Ua dab tsi thiaj muaj tus txhawb tus nqa, thiaj tsis muaj tus tawm tsam koj. Nqe 28, saib xyuas tus kheej thiab koj tsev neeg kom zoo, kom txhob muaj mob muaj nkeeg, tu vaj tu tsev kom huv si, noj haus kom huv thiaj tsis ua rau koj tsev neeg thiab cov nruab ze muaj mob. Yus thiaj yuav muaj lub zog khwv noj khwv haus, khwv nyiaj khwv kub. Muaj ib tug xib fwb tau hais tias, koj txawm yuav muaj nyiaj ntau npaum li cas, muaj nto roob roob nyiaj xwb los, yog koj noj tsis qab nyob tsis zoo, ces yuav tsis muaj nuj nqis dab tsi. Txog kawg koj yuav muab koj cov nyiaj los kho koj tag thiab. Yog li ntawd, nqe no yog ib nqe tseem ceeb heev. Peb yuav tau saib xyuas peb tus kheej kom zoo, peb thiaj yuav ua tau txhua yam. Nqe 29, txhob tos txoj hmoo, ua yam twg yeej meem ua kom kawg siab kawg ntsws. Txog kawg yam ntawd yuav dhau los ua ib yam uas muaj txiaj ntsig rau yus. Yus yuav tau txais txoj kev tiav thiab mus txog yus lub hom phiaj. Nqe 30, peb yuav tsum txaus siab rau txhua yam uas yus muaj, txhob ua neeg muab hlob ntshaw luag teej luag tug. Yog peb ntshaw ces peb yuav tsum tau sib zog peem xwb. Koj khwv tau ntawm koj ob sab tes los thiaj yog koj li tiag tiag, thiaj yuav kav koj ib txhis. Peb ua neeg nyob xaiv tsis tau los yug, tiam sis niam txiv muab lub cev ntaj ntsug rau peb sawv daws txhua leej txhua tus. Qhov ntawd yog ib qho zoo tshaj plaws, peb xav muaj ces peb yuav tau tawm dag tawm zog xwb, ces ib hnub peb yuav tsum muaj. Ua ntej luag yuav muaj yuav zoo los lawv yeej peem ntawm txoj kev txom nyem los ib yam nkaus. Li ntawd, ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa phooj ywg Hmoob, los yog ib tsoom niam tsev txiv tsev sawv daws, 30 lub tswv yim tau hais los saum toj no, yog piav kom peb sawv daws ras txog txoj kev siv nyiaj, ras txog txoj kev khaws nyiaj, ras txog txoj kev txuag nyiaj. Tom ntej peb lub neej Hmoob thiaj yuav nrog luag muaj noj muaj haus, thiab nrog luag muaj nyiaj muaj txiaj, muaj vaj muaj tsev zoo nrog luag nyob, muaj tsheb zoo nrog luag tsav. Kuv ntseeg tau hais tias yog peb xyaum coj tau li no, hnub no peb txom nyem tag kis peb yuav muaj, lwm xyoo peb yuav tau ib pob, ntau xyoo peb yuav tau ib yam loj. Txawm piav tau tsis raug raws li sawv daws lub siab nyiam lub siab xav los thov nej sawv daws ho zam lub txim thiab. Qhov twg zoo siv los peb sib cog khaws coj rau tom ntej seb peb Hmoob lub neej puas yuav mus tau ib qib. Li ntawd foom kom ib tsoom saib ib tsoom mloog sawv daws ua yam twg kom tau txais txoj kev tiav, kom muaj nyiaj nplua nuj raws li lub siab ntshaw. Nyob zoo nej sawv daws.